turabasanga ngo zubu mwese muratuzi ikituranga no kuzera kwibisazi kwimura imisozi turi bamwe Kristo atacita abashumba twacita abakunzi turi bato mu bwami ariko icyo tuzi nuko dusumba Yohana umubatizi yabwira abantu kwiyana ivyaka babatiza mu mazi tubabwira ubutumwa bwiza tuzi ko ari ubushobozi ntibudutere isoni kuko wizera agirirwa imbabazi turabana b'inkuba twuzuye ubushobozi kumenya Imana yacu vyatumye dukomera dukoresha ivy'ubuhizi data turamoze ntitugire bintazi ntimutugaye ubuto dufise indoto mu buto nka Yosefu yari umuherereze tuzuye nk'umuyera dusesa vyose dusobanura inzozi icisha abantu nuko Imana yabo batayizi baba Yes, bakunzi ba Pia TV mumeze gute muraho ndi Moses Angelo nkuko twamatubiba ha miss yose turabaha ibiganiro vyiza bimeze neza aba star mu muziki aba gospel afise tugenegene dutandukanye reka umuntu wese afise ico ashikiriza turamuha ikaze rero mwamaze igihe tutari kumwe ariko ntaho twagiye niho turi Peace International TV gatanu kuri gatanu mudukurikira abari mu Burundi muri Afrika Iburaya Amerika n'ahandi tunabashimira cyane ukuntu mudahengesha kubana natwe ati rero umunsi rero bimeze gute turi kumwe n'umusore ameze neza kumbure abama badukurikira subwa mbere dukorana ikiganiro aramaze kuza turaganira byinshi akabasanzwe ari umu artiste mu ndirimbo za gospel kandi ikindi abantu benshi batazi akaba na pasteur ndabukuramukije eko shalom baramukije bariko baradukurikirana bose nongera ndabaramutsa namwe twahirukana mu mwaka wese ego umeze neza rero cyane gose ndabona uraberewe umeze neza nivyo vy'abana b'Imana kumbira abantu benshi bari banagukumbuye ego nanje nari ndabakumbuye twahirukana mu mwaka wese ariko Yesu yabikoze rero ndabibuse yuko kumbura mu kanya rero muraza kumva byinshi rero Terence tumaze imisi tubona kumbuga ngukana bumenyizi wawe aho tubona yuko utubwira yuko hari indirimbo nyinshi ugiye gusohora ariko hariyo iyo ugiye kurekura vuba cyane kumbure abariko baratumviriza wosha kubabwira mu ncamake iyo ndirimbo ijanye niki ego hari indirimbo turiko turatunganya nayibatije Tuva bien byose bigenda neza iri mu gifaransa oya iri mu kirundi ariko twayibatije uko nyene tuyizinuko Tuva bien ni indirimbo turiko turategurira kuyigirira promo idasanzwe kubera tuzoyiranshinga ifise n'igiteramo cayo tuyihereza abanyagihugu kandi azoba ari n'umunsi udasanzwe akumbere nyine ukiri ngaho iyo ndirimbo iri mu bwoko bumeze gute injyano ni rap ni slow imeze gute nikorera rap muri ragaton ego uri wenyene cyangwa uri kumwe n'abandi uwo munsi tuzoba turiko turashira ku mugaragaro ibikorwa vyacu nka team akumbere uributsa ariko baradukurikira iyo team yitwa gute Bowanelix team abasanganguzi arabonye ati ushaka kunyaruka urijana ariko ushaka kugera kure ujana n'abandi canshima gutoranya izindi mpano kugira dukorane bikunde dushike kure cyane gose. Iyo ndirimbo iri mu buryo bwa audio ni video clip izosohoka iri kumwe na video. Ubu rero tuvuga na video yaramaze gutunganywa cyane. Oya ntiratunganywa ariko audio iri tayari nasigaje ko tukora video gusa hanyuma tuje tuyihereza abanyagihugu baryoherwe. Akumbere isango rya nyuma kugira amazo mamaze kwishira ku mugaragaro izo fise inyota nijyari tuzoyitanga itariki 6 zokwindwi. Igiteramo cyawe kizoba citwa bacitse umwe concert ni n'umunsi nzoba mfise ubukwe tuzoyiranshinga kuri Efi Nyakabiga yose zokwindwi muri salle de réception hariho sare kuri Efi Nyakabiga niyo twafashe abantu bose bazoze kugira baryoherwane natwe muri iyo ndirimbo shasha hanyuma
inyuma yaho azoba hari ceremony ya mariage duce tu bizobera ku munsi umwe. ego Uzumva azoba ari ibintu bidasanzwe. ego Yes, bakunze Pia TV ndabibutse yuko turi kumwe na Terence akaba asanzwe ari mu artiste, murumva yuko vuba cyane agiye gusora indirimbo ivuga ati tout va bien, indirimbo ya rap izo bikomeye cyane, avuga yuko mu kwindwi azoshira ku mugaragaro. Kubera iki rero wayise tout va bien? byose muri Kristo bigenda neza. Hari ijambo Paulo yavuze ati iyo itimanye umwana wayo yobuzwa niki kutugirira neza byose muri we. Urumva byose muri we bigenda neza kubera yaratanze Kristo ikiguzi gihambaye cyane kugira twebwe turonke ubugingo busagutse, turonke byose nyine bimeze neza atana kimwe dukehaniwe. Kumbere benshi baravuga ati kuba wahisemo kwishira ku mugaragaro ku munsi ufise ubukwe, bakaba bavuga bibaza yuko iyo ndirimbo kumbe yo bijanye n'ubukwe bwawe. Byose birafatanye. Birafatanye. Hariho usanga umuntu ari karagira ubwoba bw'ubuzima, ugasanga nyine nivyo n'amasakaramentu tubwirizwa gutambukiramo, ugasanga urasi kuyatambukiramo kubera utinya ati inyuma yaho sinzi ingene bizokurikira. Rero nashatse gutanga message muri iyo ndirimbo nyene ko abana b'Imana byose utanguye intango nubwo yoba mbi iherezo ribagitsa. Rero nshaka gukuramwe abantu ubwoba bamenye ko imbere ari heza muri Kristo, uri muri Kristo utanguye uranye na Kristo imbere ni heza. Yes, nkankeka rero Terence urafise indirimbo nyinshi kuri YouTube abagukurikirana barahari, akabijya kiyo ndirimbo gasumba izindi wigeze gusohora nakahe? Akabijya nuko twakoranye n'izindi mpano, hariho nk'uwitwa Divine afise impano irenze mu kuhibongotsa. Aho ni muri rap. Nanje ni muri rap. Witwa Divine ni nawe tufise igikorane ruguru mu Ruyigi, avuka mu Ruyigi. Ari higanwa yabaye mu wa mbere ryari ryatunganijwe ni radio Agaseke FM ikorera mu Ruyigi. Abo wa mbere baca bampuza nawe nagiye gukora ikiganiro ku radio cyama dukorane, hanyuma tuca tugira project yo gukorana, hanyuma bimeze neza tuca tugira ati reka tukore nka team rero neza cyane. Ego. Yes, bakunze rero Pia TV ndabibuse yuko uyu ni Terence hambavuye kuba umuririmbyi wa gospel, asanzwe kandi ni umupasteur, umuapotre, nivyo nabani ni pasteur kandi ako kantu nasanze ndumwe ku mubumbe. Ku mubumbe? Ego. Uriye ndi mu rapper w'umupasteur araba uzokora ubushakashatsi. Turabona rero amafishe ibiteramo ku itariki 17 mu Ruyigi muri Eglise Vivante. Ibyo biteramo bimeze gute bijanye n'iki? Ivyo biteramo nivyo mwihangiro twahawe turabasanganguzi, tubwirizwa kusangangura nyene ibikorwa by'umugwanizi ahantu hariho hose. Ni biteramo by'ijambo ry'Imana canke cyo kuririmba? Ni kuririmba nyene muri uko kuririmba niko dushikana message kure. Twebwe message turose tuyishira mu kadiho, hanyuma bigaca bikunda kishikira abantu benshi bashobora. Yuko uko kwezi tariki 17 muzo muri mu Ruyigi. Tuzaba turi mu Ruyigi. Bitonje gute rero ibikorwa bimeze gute? Abanyaruyigi barabizi byifashe gute? Abanyaruyigi barabizi, bariko barabimenyeshwa na cyane tuzohurira kuri Eglise Vivante kwisanzu. Ego, hanyuma Igitega naho ku ivumbero y'icyo giteramo azoba ari gihe. Ikivugo zarimeze gute? Ikivugo cico giteramo ni umuririmbyi mugenzi wacu tuzoba tugiye gushigikira ariko arasohora album. Ego. Kumbure rero hari ikindi giteramo nyene sinzi kare mu kuko cyangwa ko ari mu kwezi kw'indwi naco nyene kizoba kiri. Coco nyene urumva ni giteramo ciwacu tuzoba dutanguje ibikorwa nk'iyo timu y'abasanganguzi, hanyuma bongera banshigikira ko azoba ntanguje urugo rushasha na kuri Efi Nyakabika. Aha, nuko yuko tuvuge ko muri amezi ari imbere ni bitaramo bibiri ufise. Si bibiri gusa kubera twatanguye kuzunguruka intara, tuzoca tubandaniriza mu tuvuye Igitega, tuzoca tworoganiza kuja mu zindi ntara naho. Kumbere iyo muri ko muramenyesha ababakurikira mukoresha ubuhe buryo kugira ngo abantu bose bashobore kumenya ibikorwa murimo?
ibikorwa vyacu tubishira ku ma social media Facebook kumbure baravuga ati izo mbuga zitwa gute wandika Terasi Cinije kuri Facebook kuri YouTube wandika Terasi Cinije nyene bacubona ibikorwa vyanje ego vuba tugiye bagiye kubona ibikorwa bishasha bazobibona kuri page ya Bowanelix team abasanganguze kumbe transfer turiho kugira ngo duhe ijambo ugwaruka abantu bose tubateze imbere ijwi ryabo rishike kure kumbure rero uravye igihe duherukana kugeza uyu munsi hari intambwe mubona mumaze gutera intambwe ntitwigera duhagarara kubera tuguma dutera intambwe nyine slogan yacu niyo gutera tuja imbere kubera tuva mu bwiza tuja mu bundi iterambere turibona ku mwanya yes rero kumbure rero dusoza ikiganiro cyacu uratubwiye byinshi kuri iyo ndirimbo ugiye gusohora n'ubukwe tunagukiza cyane kuko n'abantu bake cyane ico kiyumviro bakiyumvira aho usanga bamwe batinya ni naho mpamvu basohora indirimbo tuvabe ubakura mu bwoba ni byiza cyane kumbure rero niko kanya ndabitange ku muco niko kanya uburose gukoranya imiryango neza cyane hari abatazi ubuzima nakiriye batahura babona Terasa ahinduka muga ntibamenye igituma mpinduka neza cyane niko kanya ndazi mfashe ijambo ndiko ndababwira bazonyumviriza hari abasanzwe bankuriye toshobora kwegera ngo babwire amajambo muga kuri uwo munsi kubera ari umunsi wanje ndiko ndavuga bazokumviriza bamenye icyatumye mpinduka na cyane cyane kubera Imana ibabona muri jewe yabasize ku nzira yanje ni ngombwa ngira icyo nkoze kugira ndabafashe nabo bakire Kristo bakire buno buzima nakiriye muri iyo ntumbero kumbe rero hari abadukurikira bwa mbere bakurikira kino kiganiro ari bwa mbere bakubona baravuga ati umuhapero mu pasteur bimeze gute akantu kanyuma ubahonje hanyuma cyo turangiza ikiganiro turabasanga ngo zobe mwese muratuzi ikituranga no kuzera kwibisatsi kwimura imisozi turi bamwe Kristo atacita abashumba twacita abakunzi turi bato mu bwami ariko icyo tuzi nuko dusumba Yohana umubatizi yabwira abantu kwiyana ivyaka babatiza mu mazi tubabwira ubutumwa bwiza tuzi ko ari ubushobozi ntibudutere isoni kuko wizera agirirwa imbabazi turabana b'inkuba twuzuye ubushobozi kumenya Imana yacu vyatumye dukomera dukoresha ivy'ubuhizi data turamoze ntitugere bintazi ntimutugaye ubuto dufise indoto mu buto nka Yosefu yari umuherereze tuzuye mpemu yera dusesa vyose dusobanura inzozi icisha abantu nuko Imana yabo batayizi babaye nk'abitenaye bafise n'igicaniro c'Imana batazi iyo nyene mutazi niyo tubabwira ko yatanze Kristo ngo managurwa amasozi yitemanya umwana wayo yobuzwa n'iki kubagira abatunzi isi n'ibiyuzuye ko ari vyayo tubizi kunanirwa mu rugendo rw'ubuzima bipfa kuzawe nk'inkomezi ubunini bw'urugendo ahubwo no kugiye utazi abavyawe n'Imana twese tunesha isi kuzera niyo ntsinzi nahawe guhitamwo iki kugirira ikimazi umwanda n'ubuki n'ikihe kiryoshe niwaba utari satsi Terasi hapo asante sana nashukuru sana uyu ni Terasi umuhapera akaro na gace gato n'imponjo umushaka ja kuri YouTube babwire YouTube wandika Terasi Cinije ku mapaje yose Facebook YouTube neza cyane ariko mukorangiza ikiganiro hari umuntu ngira nshimire niwo muntu wenyene amaze kugira icyo akoze amfata mu mugongo no mu buryo bw'uburyo no Pasteur Ndagijimana FM tumwita mami ahari hose Imana imumpera umugisha neza cyane yego ni byiza rero ndagushimiye cyane Terence Apotre Rappel umurira abadukurikirane muzotangwa abari mu Ruyigi muzoze kumushyigikira Terence bari kumwe n'umugabo wabo team kugira ngo babahe ibyiza mwari kumwe na Moses Angelo mubandanye kuri Peace International TV bye bye.